A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Rabbi zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bissalihin. Jadi datang sambung kata baro sebagaimana napegah li Imam Qarafi di dalam kitabnya Al-Furuq. Kepegah syariat na dua macam, na usul na furu'. Wa usuluha kismani, dan bermula usulnya syariat itu dua macam. Ahaduhuma al-musamma bi usulil fiqh, wa huwa fi ghalibi amrihi laisa fihi illa qawaidul ahkami an-nasyi'atu anil alfadil arabiyyati khassatan. Bermula salah satu keduanya, dua pembahagian itu yang dinamakan dengan usul fiqh. Dan bermula dianya usul fiqh, pada kebiasaan perkaranya usul fiqh, tidak adalah padanya usul fiqh kecuali kaedah-kaedah hukum yang terjadi ianya kaedah daripada lafaz-lafaz yang dibangsakan kepada Arabiah khassatan, secara khusus. Jadi kepada Imam Qarafi syariat ada dua macam. Ada kala usul, ada kala furu'. Usulna dua buah pembahagian. Pertama yaitu usul fiqh. Usul fiqh kebanyakan pembahasannya adalah tentang kaedah-kaedah hukum yang kaedahnya terjadi daripada logat Arabiah. An-nasyi'ah an alfadil Arabiah. Kan dari syariat, kan dari Allah Ta'ala, dari lafaz-lafaz Arabiah. Sehingga mesti ada buka usul fiqh, mesti dalam kitab usul fiqh warakat mentang kan pembahasannya. Pertama aqsam kalam, amar, nahi kan, hakikat, majaknya kan berbicara lafaz Arabiah. Sehingga milih kita nyujud usul fiqh, sebenarnya kita sudah menguasai juga aturan-aturan berbahasa. Wa ma ya'ridu litilkal alfadhi minan naskhi, dan barang-barang yang datang barang bagi demikian lafaz minan naskhi daripada nasakh. Kemudian la ilaha illallah yang datang bagi lafaz, karena lafaz itu lafaz nasakh kan. Lafaz nasakh. Nasakh itu raf al-khitabu dalu ala raf'il hukmil sabiti bil khitabil mutaqaddimi ala wajhin laulahu lakana sabitan ma'a tarakhi anhu. Jadi lafaz itu sudah dinasahkan. Sudah dinasahkan lafaznya. Sudah dinasahkan hukumnya, tinggal lafaznya. Sudah dinasahkan lafaznya, tinggal hukumnya. Yang juga menjadi pembahasan dalam usul fiqh. Gimana? Usul fiqh maksudnya aturannya ke undang-undang. Undang-undang ini lebih kepada undang-undang yang terkait dengan lafaz Arabiah. Mesti lafaznya kan kalam itu objek ji. Sasaran wate kata undang-undangnya, sehingga lagi itu pahami Al-Quran dan hadis. Cak hukum dari Al-Quran dan hadis. Usul fiqh undang-undang sih. Undang-undang sih. Oke, gue no. Kan? Jadi qawaid al-ahkam an-nasyi'ah anil alfah Arabiah. Qawaid sih. Jadi undang-undang umum sih.
Menyanji hage belum berah baru perbedaan ji sasaran dari usul fiqh ya, adalah untuk mengistimbatkan ahkam, tak istimbatnya daripada Al-Quran hadis. Tapi yang boleh pegah undang-undang usul fiqhnya sangat terkait dengan tata bahasa, kalam Arabiah. Dan yang sebenarnya bukan hanya di kalam Arabiah, lang kalam si uro-uro dia nak pakai usul fiqh dong. Mah ada pu. Hai tu mutlak amal liluju. Teta yurung. Kan? Kayak gede dia. Nya hana karinah kepada sunnah maka dihamalkan itu wujub kan? Wajib je. Kali nak karinah. Nya dalam bahasa ni. Nya ke undang-undang. Tapi yang inti hendak pu usul fiqhnya untuk dipahami Al-Quran dan hadis oleh mujtahid. Nya yang inti. Nyan, begitu juga tarjih. Wat tarjih. Itu getarjih lafaz. Nya apa dimbuh lafaz. Teh yang dikuatkan. Apa dimbuh makna. Teh yang dikuatkan. Apabila menentang nyongenyo. Putra yang tata kadu milih. Nyan tarjih itu. Je nak aturan tarjih. Tingkat badum tarjih. Kemudian dan seumpama al-amru lil wujub. Kayak contoh al-amru lil wujub. Yang juga menjadi pembahasan usul fiqh. Ini kan mutlak amar lil wujub. Man mutlak amar lil wujub. Amarnya kehana mesti Al-Quran hadis. Dalam bahasa kita kena perintah. Kemudian wan nahyu lil hirmah. Wan nahyu lit tahrim. Dalam kehidupan kita kena cit. Tamu reung. Agai gure kita yang ketam. Tawo kampung, bewo kampung. Yang bermaksud bewo kampung. Mihana karina yang menunjuki ke lebih ged bewo mesti contoh. Mati kita tengok haram dah kampung dosa. Menalah umpama haji. Artinya usul fiqh ini sangat terkait dengan bahasa-bahasa kita. Bukan hanya di dalam Al-Quran. Jadi sehingga kita wujud usul fiqh dan terapkan dalam kehidupan kita juga bisa. Jadi, Napa pakai? Kemudian selanjutnya wasyiratul khassatu lil umum. Kemudian syarat-syarat yang khusus bagi umum. Mungkin dalam bahasa Arab beda dengan bahasa kita. Lafaz-lafaz khusus bagi umum. Lagi contoh makrifah dengan alif dan lam. Jamak yang makrifah dengan alif dan man. Yang pakai bagi yang berakal. Man dakhala dari fahuwa aminun. Siapa saja yang masuk rumahku dia aman. Nyen manyan siapa menteng. So menteng yang temeng. Umuman rumendum. Dan contoh-contoh lain lom. Nakirah fi siyak nafi. Yang ke umum jid. Artinya pembahasan usul fiqh yang ke lagi-lagi nyan. Ada-adanya. Cuman dalam bahasa kita mungkin lain lom itu. Pada kalau cik itu yang tujuan dari bahasa kita untuk terpegah mandum ruh bina afrad ruh. Yang bahasa Arab mengapa cut nak kode-kode ji buah lilam kan? Nakirah kemudian likut ji nafi. Yang bahasa kita kan hana tak betul ji kan. Hana duri dah na lilam hana ke? Kan hana pakai lilam. Makanya kelebihan bahasa Arab yang lagi di antara lain. Gimana? Alilam je, alilam. Kemudian dalam bahasa Suroro nya hana. Nya kan ka sastra ni. Ka berbicara aturan. Misal Al-Quran kan betul-betul kental kesastraan Al-Quran. Nya bahasa Suroro nya menena. Lagi aja ju singkat-singkat ibahnya ibah ji ka menentang juga undang-undang nahu menentang saraf. Ya kan? Cuma yang objek usul fiqh kan untuk Al-Quran dan hadis sasaran ji. Sasaran dan yang tabahah lagi tengok penelitian tengok iaitu ba Al-Quran dan hadis. Kan tengok maksudnya mujtahid. Yang tengok tak belajar usul fiqhnya hanya sebatas untuk tengok kiban mujtahidnya ke istimbat hukum. Yang kagak pajak kagak pegah wajib niat wate arah muka mesti contoh ji. Terah muka ba wudu. Kiban cara ke istimbat hukum itu bi wajib kiban. Kiban cara reto. Baik hanya konsumsi menteng. Tapi kita kan tak perlu hanya sebatas tahu bagaimana cara mengeluarkan.
Yang paling kurang enak kan lebih putra katanya meyakinkan semakin kuat hukum yang kalah ke berduit le mutahid latih katanya untuk tak pegah bagom untuk tamalkan kerode. Agak katanya tak tahu kibah mesti tebi nalung kalian saya betul-betul geprah. Watai geprah hai ngalat mesti yang geli mesti kan. Mami mesti cok itu baik pudu ke katanya. Syok tu. Ngampui perah. Tu bayi apa? Tak kamu warna baju. Coklat. Kan? Nyan khawatir le than tu. Naruh tanah baju. Naruh. Hawa ada berupur bayang. Ke? Nyan tak budi kalah ke ijtihad mah handu. Ijtihad je. Nah. Karena tak budinya hukum iaitu yang kalah tak budinya mana? Hukum ketika kalan ilat le mujtahid ada. Hana gerempa. Lagi ilat riba mesti. Mesti contoh siare padi dengan dua are padi. Kan? Nya hanjut. Ilat ji pakon. Putra alasan ji secara logika sehingga nyan hanjut pakon. Tak pegah je dua are nyo siare mesti contoh. Rugo zero. Man me tablo siare padi dengan peng juta je. Itu contoh je. Bulan padi 4 na padi mesti siare. Mipe mentang satu lebih. Contoh kan. Padahal nya siare padu kilo. Sekilo tengok. Kilo berapa? Sekilo mar bae. Man tablo dengan satu lebih je. Jut. Nya tak lagi nya yang hendak ilat. Tapi alasan cuma hana ada kata kita ahli mujtahid. Sehingga efek yin tu iaitu hukum tidak mengalir kepada yang lain. Nya efek yi. Maksud ke enam mendong, hai sự lain, hai trun. Kunya anda saboto. Nya mi hukum tak budi, mi hukum mualal tu je tahu lain. Teka gerempo ilat. Maka tu belajar usul fiqhnya teruk tingkat berarti setiap hukum itu kita sudah tahu ilatnya. Sehingga ulama-ulama yang kakak tinggi-tinggi kan, ikan kenling kaedah yang bersahabat hukum kang ilat. Apa failat? Hai maksudnya kagak depu ilat mendu. Sehingga bersebut kang ilat. Mesti contoh yang mesti khamar yang memabukkan kan, yang haram. Ilat je iskar. Yang iskar saja apa? Ada ditetapkan hukum iskar. Iskar. Kang ilat. Kan dikumpulkan je hukum bak kasus. Tadi gedina tabaru mesti uronyo pegat sesuatu yang memabukkan. Iskar. Wa kullu muskirin haramun. Enggak adanya. Yang lebih kepada ilah. Nyan. Dan seumpama demikian dalil lom. Wa ma kharaja anin nabti, dan tidak keluar daripada ini macam illa kaunul qiyasi hujatan, kecuali keadaan kias itu hujah, wa khabarul wahid wa sifatul mujtahid. Kecuali keadaan kias itu hujah. Jadi ata yang kali kepegah saya nyan kan sangat terkait dengan bahasa kan. Sangat terkait dengan bahasa. Jadi hanale keluar. Hana keluar yang hanale keluar dari undang-undang. Iaitu yang ditetapkan oleh Allah Taala. Kecuali padim-padim boh kasus tu. Yalah, tapi yang le kita bah mana? Yang le dari bahasa. Lagi contoh keadaan kias itu hujah. Yang tetapkan Allah Taala. Hanjil lagi dia tak tetapkan kias ngakai ro tu. Raddul far'i ilal asli li illatin tajma'uhuma fil hukmi. Yang tetapkan kiasnya sebagai dalil so. Menansid khabar wahid. Ya, khabar wahid iaitu lawan tawatir mesti dia kan. Yaitu hadis yang wajib beramal wajib amal, tidak wajib
yakin. Lawan mutawatir, yang mutawatir ini wajib yakin. Wajib amal, yang mutawatir kan riwayat li tabaqah yang mungkin semoga marawahu tabaqatun tamna'u adatuhum anil kidbi alal kadhibi. Alal kadhibi. Jadi diriwayat oleh satu kelompok yang tidak mungkin sepakat mereka itu di atas kedustaan sulit. Tabakah yaitu kan tingkatan. Karena jika kan perawinya tingkatan. Nyogem generasi pertama. Riwayat oleh satu kelompok. Maksudnya generasi dia riwayat oleh udung yang begitu banyak. Kemudian diteruskan oleh generasi dia. Nyo manteng di kebanyakan orang yang riwayat. Mantiknya ini dalam putra dalam mustalah hadis yang tu na mutawatir tabaqah wahidah aksar min wahid. Yang tu ini pembahasan ji. Kemudian selanjutnya yaitu wasifatul mujtahid. Sifatul mujtahid. Yang juga lagi nya hanjir pura-pura. Ini yang di antara mesti syarat mujtahid yaitu sempurna alat ijtihad. Alat ijtihad menguasai ilmu nahwu, ilmu saraf, balaghah, mengetahui yaitu masalah khilafiyah. Tafsir ayat-ayat. Ayat ahkam, kemudian terkait dengan hadis-hadis ahkam yang berjut. Berturi masalah-masalah khilafiyah. Beo kata pegah ro tu mujtahid ni. Masalah waru wabuh tapai. Kata pun mujtahid jahid ro tu, ka? Ya asih. Banyak kata dengar dah apa-apa mata baga tahu itu bi hukum wabuh tu. Yang tidu bangga, Ana cara. Dan urunyo kana tu. Baik fikir pura-pura. Berani tak taat di ijtihad. Dan berani tak taat salah dia. Tak aku kitab. Tak pegah dia hana datu Al-Quran dan hadis. Yang pemikiran kan. Ya. Nyan yang hireun tu menyehana lagi kan. Pakan hireun tu karena memang kali keberali Nabi kan. Kali keberali Nabi. Innal yahud iftarakat ila isnain. Ila ihda wa sab'ina firqatan. Wa iftarakatin nasara ila isnaini wa sab'ina firqatan. Wa sataftariku ummati ila salasin wa sab'ina firqatan. Kali keberali Nabi. Yahudi pecah 71. Nasrani 72. Umat lung 70 lain. Ni yang je tu punya hana pecah-pecah mesti kan. Sepakat menduga hana khilaf-khilaf. Nya hireun tu peleh ka salah abang Nabi. Tapi kebenaran abang Nabi memang terjadi tanya. Cuman lagi dia tak usahakan ro tu di jalan yang benar. Maksudnya gecok apa? Nak gecok hukum 200 hukum dalam merumpuk ke? Hukum 200 hukum dalam Al-Quran. Dan itu. Kadang mana? Dalil yang kana gebuh idih li mujtahid. Cuma yang watai gebegah hukum gebegah dalil. Tanya watai dah begah dalilnya kan tanya tukang hukum dalilnya. Tetapi kali resul dia ulama. Cuman dia tak dalil pun untuk menguatkan orang bahawa ulama watai gebedubik hukum, mujtahid watai gebedubik hukum dalil jihnya. Watai dah pegah tengok dalilnya kali kita tengok berdubik dari dalilnya. Yang menanci boleh jadi kan? Yang maksudnya ji kan karena orangnya kak berkembang ya dah paham no. Nampu Al-Quran dan hadis, Al-Quran dan hadis. Fikir Quran hadisnya permainan tau. Rata-rata orang je faham Al-Quran dan hadis
berarti kualitas Al-Quran rendah. Hanjir barang kau. Memang urung-urung yang intelektual. Ilmunya luar biasa. Baik urung hanam sapu. Baru buka hai urung memang bicara ke baru buka. Nah pedilah kan. Ada yang saji hana gemangkut geduk buka terjemah. Game-game sudah kinan. Tapi hukum apa? Ya. Tapi ya hai karo awak-awak yang pegah lagi awak yang taklid je mendum. Pegah atau meta dalam implementasi dalam kehidupan awak mandui taklid. Tak pegah ulama mendum. Panen nang sung truk di ban nabi. Buat je. Kah? Kah? Wal qismu tsani, usul yang kedua. Qawaidu kulliyatun fiqhiyatun jalilatun kasirul adad azimatul madad mustamilatun ala asrari syar'i wa hikamihi likulli qaidatin minal furu'i fi syari'ati ma la yuhsa walam yudhkar minha syai'un fi usulil fiqh wa ini tafaqatil isyaratu ilaihi hunalika ala sabilil ijmal fabaqiya tafsiluhu lam yatahassal. Wa hadhil qawaidu muhimmatun fil fiqh azimatun naf'i wa bi qadril ihatah biha ya'dhumu qadrul faqih wa yashrufu wa yadhharu rawnaqul fiqhi wa yu'rafu wa tattadhihu manahijul fatawa wa tukshafu. Kemudian pembahagian yang kedua dari usul fiqh menurut Imam Qarafi fil furuq bahwa usulna dua. Yang pertama usul fiqh, yang kedua adalah kaedah kuliah. Termasuk usul Cina, usul syariat. Yaitu kawaid kuliah fiqhiyah yang jalil kasirul adat, letat bilangan ji. Kaedahnya adalah undang-undang fikah secara umum yang bilangannya sangat banyak. Azimatul madad, banyak sekali faedah, besar sekali faedahnya. Kemudian mustamilun ala asrari syariah. Di dalam tiap-tiap kaedah mempunyai rahasia-rahasia syariat. Ma la yuhsa, kita bilang dumna rahasia syariat yang terkandung di dalam setiap kaedah. Nah rahasia kaedah, karena dalam kaedahnya terkandung rahasia, hikmah. Maksudnya al-masyaqqatu tajlibut taysir. Nyana hikmah syariat. Walam yuzkar minha syai'un fi usulil fiqh, dan tidak disebutkan daripadanya kawaid fiqhiyah akan sesuatu dalam usul fiqh. Jadi kawaid fiqhiyahnya hang disebutkan dalam kitab usul fiqh. Mesti dah buka kitab usul fiqh ya. Dari kitab yang tanya bet pun warakat hingga seterusnya jamul jawami'nya hanya disebutkan tentang kawaid fiqhiyah. Wa ini tafaqatil isyaratu ilaihi hunalika ala sabilil ijmal. Sekalipun sepakatlah isyarah kepadanya sesuatu kepadanya apa mana? Kawaid mana? Di sana ala sabilil ijmal, di atas jalan global. Walaupun sepakat di dalam kitab usul fiqh ada penyebutan kawaid fiqhiyah, tetapi disebutkan secara umum. Hana disebutkan secara fabaqiya tafsiluhu lam yatahassal, maka sisalah rinciannya kawaid yang belum hasil. Letak tentang yang rincian yang hana disebutkan. Maka perlu pembahasan khusus. Mesti tak pemada ba usul fiqh ya hantru. Karena umum tak pembahasan tentang kawaid fiqhiyah. Wa hadhil kawaid, dan bermula ini kawaid itu penting sekali fil fiqh. Azimatun naf, banyak besar sekali manfaatnya. Wa bi kadril ihatati biha, dan sabit dengan ukuran, dengan kadar menguasai, makna meliputi yang tak kuasai ya. Biha dengannya kaedah itu besarlah kedudukan seorang faqih wa yasyrufu, dan mulia ia.
Kemudian etna lagi dia tak kuasai tentang kawaid fikih, maka tentang kedudukan kita sebagai orang fakih etna lah gangkal. Makin tinggi pengetahuan tentang kawaid fikih, berarti kedudukan kefakihan tengok semakin tinggi. Semakin rendah kita tak kuasai kawaid fikih, berarti semakin rendah kedudukannya. Dan kemuliaan tengok. Wa yadharu raunaqul fikhi wa yu'rafu, dan lahirlah kecantikan fikah wa yu'rafu, dan diketahuikan. Yang gara-gara lagi dia tak kuasai kawaid fikih, nya ni nandu baru deh bahawa luar biasa fikahnya. Indah sekali, cantik sekali. Tetapi mi hana tak kuasai kawaid fikih, ke geja aju. Hana de sangat galak pi tutan. Itu galak ada. Leh tabuk kali nan. Tulis tabuk kitab babun nikah. Yang nak tengok dia kerja lamai. Yang kenyan lain pernah tengok man ke? Dia Cina tengok daripada atas baca dah. Baik kosong dah. Cik lagi anjing. Numpuk-numpuk kan galak-galak. Wah macam dia pendorong tengok tak lakukan sesuatu macam dia kan galak. Ya. Ya kan ya galak. Maka mi hana galak tak bergalak-galak ro le. Baik watih hana galak pi hana tak bergalak ro tu. Nyo ya ni. Dan yang le lagi orang. Watih gedepu nya manfaat gedepu tapi hana galak tu. Cuma hana rencana ke bergalak ro. Sehingga bapak tapi hana perkembangan. Tapi mi getanya warah mi dah punya manfaat hana galak tak bermasalah ka ni pakon ya Allah lu hana galak dan padahalnya tak mengharga tengok kepeng hana galak tu. Padahal ada depu pengen je tak blonyo nyo berbicara dunia mesti kan. Tengok hana galak tu. Tengok galak pu belum batai bro. Tatai beh-beh mesti li baju bu legok kena. On-onnya tiap jalan tengoknya sapat. Nya yang paling galak tengok. Nya kehidupan tengok lagi orang. Yang paling galak tengok pu. Yang hana manfaat. Jangankan di akhirat, kadang-kadang mu dunia hana manfaat. Yang kena yang paling galak tu. Tegok gelale gede tengok pi menan. Perkayaan buat api ke? Tak tu. Kalale ngatanya kering li bertu. Nya penasaran tengok. Kipan le cara main. Kala ke pernoro dekat download le sabo. Lu do ka handa bebeli nan. Mang kerugo dah ka. Nyampe ruh tengok yang mudah-mudahnya. Tengok tak usahakan roh tu pura galak bak kebaikan. Baik nak coba-coba ni karena punya tak pantang tak coba je. Numpu-numpu urang bak pura-pura buruk pun. Lagi kebak kena urang pungo bak phone gara-gara pungo roh kena kan pura-pura. Ada gua di Malaya gua sakit-sakit roh. Ke keluarga ke. Ngan buta-buta gua sakit roh gua karena nak hutang. Baik lagi hutang. Sakit-sakit roh gua berabar sakit sapu le. Le keluarga. Nyo ka payah tapi yang sakit juga. Me handa ja fo yang main le nyona kauri di saudara di Bandar Aceh. Truk di mana Aceh le pesta. So pesta pak go ba. Le pesta nyon raya kenal si abang rumah sakit, raya sawu saudara. Ya ju dia mana pu. Awaknya kai dong kroi kali ya sah hari. Pokoknya tiba-tiba tanya tinggal zero di nang keluarga kai wo no kampung. Isunti ti ko. Tak banjaga dengar tak urung bidong sampai. Ya majir ya. Ai ka gro. Jadi yang boleh pegah putra. Yang ke ludo karena kau dalamnya tak urung pungo bibi pungo ludo. Saya urung pungo ni ngai di. Nyo menanji gede yo kadang-kadang gat tu pada begat-begat ro tu. Tamengang urung gat le. Ro jahana gat mesti tamengang urung gat usaha. Ludo bibi je urung gat. Tayo hana ikhlas tamengang urung ikhlas tapi ikhlas ro je ke ikhlas bibi. Maka baik je gede-gede dah begat-begat ro tu. Karena numpu-numpu form bayar begat-begat le. Hana langsung jadi. Kemudian wa mu'dhamu hadzal kitab ma'khudun min kitabil asbah wan nadhair
li Abil Fadl Jalaluddin Abdurrahman bin Kamaluddin Abi Bakar bin Usman As-Suyuti Al-Misri Asy-Syafi'i Al-Mutawaffa sanah Tis'imi'ah wa ihda asyar. Padim si kurutuh dan siblah. Kurutuh si alladzi jama'a zubdata sairil kutubil mutaqaddimah fil asbah wan nadhair wal qawaid. Dan bermula kebanyakan ini kitab itu diambilkan daripada kitab Asbah wan Nadhair li Abi Fadl Jalaluddin bin Abdurrahman bin Kamaluddin bin Abi Bakar bin Usman As-Suyuti Al-Misri Asy-Syafi'i. Jadi keberah kitab yang kita buatnya kebanyakan gecok dari kitab Asbah wan Nadhair lil Imam Suyuti. Yang paling le ada kitab Imam Suyuti. Meninggalkan kurutuh sebelah. Imam Suyuti alladzi yang gekumpul ianya Imam Suyuti zubdata sairil kutub akan intisari ketinggalan kitab-kitab yang telah terdahulu pada Asbah wan Nadhair wal Qawaid. Asbah wan Nadhair Imam Suyuti adalah kitab yang gekumpulkan li Imam Suyuti dari kitab-kitab awal. Karena awal nasi kitab Asbah wan Nadhair, Asbah wan Nadhair kitab-kitab ulama awal. Begitu juga kitab Qawaid ulama-ulama awal. Dikumpulkankah menjadi kitab Imam Suyuti yaitu kitab Asbah wan Nadhair. Yang kebanyakan asal kitabnya ada dalam Asbah. Dah contoh dengan kitab-kitab awal Asbah wan Nadhair dan Qawaid. Qawaid urang awal. Lagi contoh Ibnu Wakil, Wa'iz bin Abdissalam wal Ala'i wa Tajis Subki wa Zarkashi. Zarkashi kitab kanyan itu Al-Mansur. Pokoknya nyan termasuk ulama-ulama yang mengarang kitab Qawaid Fiqhiyah. Nya ulama awal man. Imam Suyuti dulu. Jadi Imam Suyuti ketika pegat kitab Qawaid yang kegerujuk bagi kitab ulama-ulama yang saya Ibnu Wakil, Izzuddin bin Abdissalam, Sultanul Ulama. Wa akhraja minha al-qawaid al-usuliyata. Dan kepetubit ianya Imam Suyuti daripadanya kitab-kitab urang awal akan kawaid usuliyah. Usuliyah. Kemudian dalam kitab Qawaid urungnya kena kumpulkan itu Qawaid usul fiqh yang kebetulan hana gebuh lang kita Asbah wan Nadhair Imam Suyuti. Lebih kepada Qawaid fiqhiyah kan Qawaid usuli. Jadi kitab-kitab ulama awal mungkin campuran. Dalam kitab Qawaid, yang usuli, yang fikhi. Jadi gejak Imam Suyuti kebutubit yang usuliyah Qawaid usuliyah. Ketinggalkan tu Qawaid fiqhiyah. Fajaat fi nasakin wa tartibin ajibin, dan datang ianya kitab atau Qawaid pada menyusun wa tartibin ajibin dan mentertib ajib yang ajib bu. Hai ajib yang bagus, yang menakjubkan. Pokoknya lagaklah. Ada tertib li Imam Suyuti itu kalagak. Telefon gebuh teh yang kedua, cara tertib ji, cara pengeluaran ji, itu nak mustasnayat. Kalagaklah. Tumma ja'al al-allamah Abu Bakar bin Abil Qasim al-Ahdal al-Mutawaffa, yang meninggal pada sanah alfin wa khamsin wa ishrin, yaitu siribe wa puluh lima. Khamsin wa salasun kan. Jadi duduk truk al-allamah Abi Qasim al-Ahdal. Fanadzama manzumatahu, maka membuat nadam ia akan manzumahnya
allati lakhasa yang geringkas. Ianya Abi Qasim fiha padanya mandumah salah satal kutubal ula min kutubis sab'ati allati tadammanaha kitabul asbah wan nadhair lisuyuti. Yang geringkas padanya mandumah akan leboh kitab yang awal daripada kitab yang 7 allati yai kandung akannya 7 oleh kitab asbah wan nadhair li Imam Sayuti. Jadi Imam Sayuti nya nagepelang kitab gayannya asbah wan nadhair na 7 boh pembahasan. 7 boh kitab. Angka. Geja. So Abu Qasim Al-Ahdal gepegat tu nazam dalam bentuk nazam, dalam bentuk bait akeun. Geringkas tu iaitu ata leboh yang awal. Kitab leboh yang awal. Gepegat dalam bentuk mandumah. Tsumma syaraha tilkal mandumah al-allamah Abdullah bin Sulaiman al-Jarhazi asy-Syafi'i. Kemudian gesyarah akan demikian mandumah oleh Allamah Abdullah bin Sulaiman. Kemudian geja Allamah Abdullah mandumah saya kana yang gepegat nazam saya gesyarah lagi kan. Kagak pegat syarah long. Melingkai kan iaitu Sirbe Wartusa Hijriah. Dengan kitab samahu dengan kitab yang menamai ianya Abdullah akannya kitab akan Mawahibus Saniyah Syarhal Faraidil Bahi fi nadmil qawaidil fiqhiyah nyenan. Wa kataba alaihi al-allamah Muhammad Yasin Al-Fadani dan ketulis di atasnya kitab lom oleh al-allamah Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani meninggal 1010 Hijriah akan hasyiah yang menamai ia akannya hasyiah Fawaidal Janiyah. Nyentuh dah. Syekh Yasin Fadani kan. Dan nyo termasuk kitab-kitab yang kawaid baru-baru yang buat lah nyo. Ada pelomba-lomba sang le kitab Fawaid Janiyah, pelomba-lomba le pemerintah. Yang kan berhasiah. Dari syarah tanya berhasiah lagi. Fun manduma. Kemudian kage syarah. Kemudian gepegat hasi. Summa allafa al-allamah Abdullah bin Sa'id al-Lahajiyu al-Mutawaffa Padim al-Fin wa arba'i mi'ah wa rin. Siribai pertuh 10 Hijriah. Akan kitabnya yang bernama Idahal Qawaidil Fiqhiyati Litullabil Madrasati Sauladiyah. Gepegat kitab iaitu Idah, iaitu kawaid fiqhiyah bagi pelajar madrasah Sauladiyah. Yang madrasah gaya semacam bahasa ini udaya berkampus, tempat belajar. Kepegat khusus kurangnya, idahnya kurang dalam kampusnya bahasa ini. Tapi ludo karena kitabnya god, banyak peminat di luar-luar madrasah, sehingga ibu urung lain. Idah perjelas. Berarti ini tabung makna logat ji menjelaskan kawaid-kawaid fikih. Manteng lang kawannya, kita baru. Jadi lagi kita pegah barosa, kelebihan dia katanya pertama pemulanya tabut kitab-kitab baru yang gekarang li ulama-ulama laweknya. Jadi urungnya nanti tulisnya sesuai dengan pengetahuan tanya. Gedepu tanya ada nahu lemah. Ada saraf lemah, balaghah lemah. Jadi getulis sesuai yang kita oleh. Ketika lagi kita tak baca silapis kamu ate taik ke kitab-kitab urung yang selanjutnya kamu dah. Lagi anak miak ji. Anak miak pun pisang gebi. Yang gebi ruti pun langsung kamu lingkai je. Ban lahir langsung kayak kubulam juga ayat tanam. Pakan karena ruti kerah tapi. Mengapa rayunya menacit. Masa katanya golong pernah tabuk kita kawan fikih langsung ju asbah wan nadhair lisuyuti. Langsung ju dah buka sabah bab minan. Dalam kaidin ju datuk ju lom.
Aha. Wal maksud min qawaidil fiqhiyati huwa dhabtut tamu li suwaril mutasyabiha min khilali indirajiha fil adillatil lati tu'khadhu minha. Dan bermula maksud daripada ini kawaid fikih. Dianya maksud itu mendabit yang sempurna bagi surah-surah yang keserupaan daripada celah masuknya surah dalam dalil-dalil allati yang diambilkan akannya surah daripada dalil. Ya, jadi inti dari kawaid fikhiyahnya adalah untuk membuat ukuran. Tak pegat sebuah ukuran bagi kasus-kasus atau furu' yang na keserupaan mutasyabihah. Mesti na kasusnya sama dengan kasusnya. Na kasus lambab taharah sama dengan kasus lambab nikah. Tak pegat lagi ukuran sabar yang bisa mengumpulkan atanya kena tapuo gedih lah. Dalam sabar madah, dalam sabar perlu. Ambil tu pisah lagi nah. Yang kita tengok tak hi serupa tidak baca kitabnya sang hi go atababnya hi bab atabab niat go. Niat bab sembahyang hi go dalam bab niat bab wudu. Sebenarnya lah. Tapi nyo karena sabar undang-undang tengok. Yan. Walihada dan karena ini karena fanul qawaidil fiqhiyati min amfa'i ulumil fiqh. Dan karena ini adalah fan kawaid fiqhiyah itu sabit daripada semanfaat-manfaat ilmu fiqh. Yan karenanya keberah kawaid fiqhiyah adalah di antara ilmu yang paling bermanfaat. Di antara fikah yang paling bermanfaat adalah kawaid fikih karena bisa mengumpulkan furu' yang serupa di dalam satu wadah. Han tercover si mandum. Karena kan mesti lagi kita buat lagi kita nah kelebihan sendiri. Dan kelebihan yaitu kita tak belajar secara kasus tentang taharah yang buat mandum tentang taharah. Kerap peluk je. Tapi kasus tentang taharah. Hanya bahas kata taharah. Iya pun, ianyo, ije. Maknanya ada yang na keserupaan. Karena antara satu bab dengan bab yang lain na yang keserupaan. Makanya yang kasus-kasus yang serupanya udah pegat tabah peluk ni. Karena kan antara satu bab dengan bab yang lain boleh jadi na keserupaan. Kasus di dalam bab taharah na keserupaan dengan bab nikah di dalam Hindu. Yang fungsi kawaid fikih tak pegat peluknya. Sehingga tetakalan peluknya tu bayang je. Berarti nyo jid dapat nama ngata kasus dalam bab taharah, kasus dalam bab nikah. Tak pernah dalam peluknya. Maka yang lebih pas gimana yo? Yang kalau tak belajar lagi yang tak belajar hidayah orangnya. Secara bab dari bab taharah, bab solat, kemudian baru tabut kawaid fikih. Jadi kedua-duanya kita sempurna. Baik mawa. Kemudian qala Zarkashi inda dzikrihi li nau'il ashir wal akhir min anwa'il ilmil fiqh. Kekeun le Imam Zarkashi di dalam kitabnya Al-Mansur. Ketika menyebutnya Imam Zarkashi bagi nau' yang ke-10 dan yang akhir daripada anwa' ilmil fiqh. Jadi na padim-padim boh ilmu fiqh. Ilmu fikah na padim. Yang keperah ini oleh Imam Zarkashi 10 boh. Dan nok yang ke-10 adalah putra yang akhir. Dah deman nok 10-nya. Dan perkeun Imam Zarkashi. Al-ashiru bermula yang ke-10 ilmu fikah yaitu ma'rifatu dawabitil lati tajma'u jumu'an. Ma'rifah dabit-dabit allati yang mengkumpul yang dabit jumu'an akan segala furu'-furu'. Di antara ilmu fikah adalah mengerti tentang undang-undang saya. Karena di dalam undangnya musapat ubina masalah-masalah furu' yang ada keserupaan. Yang di antara ilmu fikah. Yang menurut Imam Az-Zarkashi. Wal qawaidil lati dan kaedah-kaedah allati yang dikembalikan kepadanya kaedah akan usul dan furu'. Mengerti tentang
kaedah kah? Kaedah yang dalam kaedahnya nanti iwo asal dan iwo furu. Wa hadza anfa'uha wa ammuha wa akmaluha wa atammuha. Dan ini adalah yang semanfaatnya. Apa? Semanfaatnya anwa ilmu fikah. Di antara mana ilmu fikah kan le. Nyo yang paling manfaat, yang ke-10 nyo. Yang ke-10 nya lebih manfaat dan yang paling sempurna. Wabihi dan dengannya ini yartakil faqih ilal isti'dad limaratibil ijtihad. Itu naiklah seorang faqih kepada sedia bagi martabat atau derajat ijtihad. Wahwa usulul fiqh alal hakikat. Dan bermula di ianya ini yaitu kawaid tayo itu usul fiqh di atas hakikat. Yang menurut Imam Az-Zarkashi. Menurut Imam Az-Zarkashi hakikat usul fiqh angka kawaid fikih. Tapi dia kebegah le Imam Qarafi betul kan? Lain-lain. Dia usul fiqh alat untuk ijtihad, dia kawaid adalah putra ukuran untuk mengumpulkan masail yang kali ijtihad. Nah, jadi fungsi kawaidnya adalah mengumpulkan masalah yang telah diijtihad yang ada kesamaan. Dikumpulkan dalam sebuah wadah. Ya, usul fiqh adalah alat untuk ijtihad dari Al-Quran dan maka itu fungsi usul fiqh adalah untuk menjtihad Al-Quran dan hadis. Fungsi kawaid adalah mengumpulkan furu'-furu' yang kali ijtihad. Yang ada keserupaan mutasyabihah. Nya kajiknya leh. Nyan tak kenjuba kata mukadimah biji dari muallif. Kalau tak tambah dalam pembahasan, nyuyupnya baru lagi dia tak tambah dalam pembahasan. Nya baru kata pengantar lah. Kaji ni.